radością i z nadzieją. Bociany dawno już poleciały i tylko sójka została, bo kormorany jej nagadały, że na Betlejem za mała. A te bociany i kormorany lecą kluczami po niebie, tym samym niebie, z którego ojciec na ziemię zesłał nam ciebie. I cieplej w domu, lepiej nikomu nie mówić, żeśmy spłakani. Mała dziecinka, taka kruszynka, otwiera nam niebios bramy. Wszyscy się schodzą, cały dzień głodząc, każdemu jakaś pokuta. Karp nie doczekał, w jarzynach przepadł i odfrunęła gdzieś buta. Kolęda mówi nam o pastuszkach, na których anioł zawołał. Północ już była, bydlątka spały i całkiem biało dokoło. I teraz nie wiem, w piasku czy w śniegu małe dzieciątko tak chwili, bo niemożliwe jest w dziejach biegu, żeby się Tischner pomylił. Choinka stoi, aniołek stroi, kolędą swoją zadziwia. Królowie jadą z wielką paradą, gwiazda rozkwitła na wiwat. Ponad niebiosy przyziemne głosy, śpiewamy 100 lat i gloria. Puka bezdomny, śpiewa bo głodny, a wtedy mija euforia. Piotr już obgadał wszystko z Józefem, mają pomysły rozliczne. Co rok tu prorok, a od ołtarza płyną kolędy liryczne. Te narodziny pośrodku nocy, przed 20 wiekami, wykreowane z astralnej mocy na dusze nasze aksamit. Choinka stoi, aniołek stoi, kolędą swoją zadziwia. Królowie jadą z wielką paradą, gwiazda rozkwitła na wiwat. Wszyscy się schodzą, cały dzień głodząc, każdemu jakaś pokuta. Karp nie doczekał, w gwiazdach przepadł i odfrunęła gdzieś buta. Choinka stoi, aniołek stroi, kolędą swoją zadziwia. Królowie jadą z wielką paradą, gwiazda rozkwitła na wiwat. Kiedy o tym tak myślę dzisiaj, to tylko ja i się.
Ludwisia. Myśmy zrobiły to we dwie, chociaż jej łatwiej przyszło niż mnie. Lecz ona także wybrnęła z zasadzki, kiedy poecie przyszło sprawić ból. Jej dziełem jest Juliusz Słowacki, a bez niej byłby mamy synek Jul. Temu dziś się już zaprzeczyć nie da, moje dziady jej Lila Weneda, mój pan Tadeusz, jej król duch. Wszystko wyszło od nas dwóch. Zygmuś Krasiński, ach przykry dreszcz, też duży talent, słabszy wieszcz. Lecz to niestety nie jego wina, przysięgłabym to ta delfina. Od rana tak, w południe tak, wieczorem tak, bez szczególnych perswazji. W ojczyźnie tak, na emigracji tak, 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 tak. I człowiek nie miał do bólu okazji. Sam przyznał, że przez delfiny czary Bóg mu odmówił tej anielskiej miary. Szczęściem dla niego świat go umieszcza, wprost dla symetrii też jako pieszcza. Ha! Literatura! Literatura to nie jest tylko zasługa pióra. Trzeba dziewicy, która wie, kiedy poecie szepną. So you have a family. You have